lihat buku kemarin aku beli dari BBM. Bisa keluar gambarnya, nanti ini juga bisa diwarnai. Lihat princess. Terus ini juga bisa digerak-gerakin, ya bisa gerak-gerak. Nah gitu, nah nih lihat. Kita mau buka yang ini dulu. Apa yang ini? Mana? Mana ini dulu? Ini ya. Nanti dia kapan-kapan habis ini ya. Nah ya. Ini gambar aku dulu. Ini ada 3. Teman-teman, ini bukunya tahu ada 4. Teman-teman tahu nggak ini bukunya ada 4? Yang ini ada 3 juga. Ini masih bukan hanya bukan yang ini. Ini ada. Ini ada lagi. Tuh banyak kan? Ini ada lagi. Ya teman-teman, ya ya. Ini adalah tebal. Lanjut. Cepetan ya. Ini ya. Saya kembali kayak gini ya. Lihat ada lagi banyak sekali. Udah habis teman-teman, kita beresin lagi ya. Ini teman-teman, ini ada gempang, gempang bukan. Itu ada segala mulai satu rumah ini. Terus kita ya, dia lagi berubah dia. Ini nih segala. I'm Cinderella's fairy godmother. Let's play. Stop me with your finger. You came just in time. Could you help me get ready for the ball? I bet you'll pick the prettiest colors for my dress. Let's get started. I can't wait to see what you choose. Blue. Blue.
magnificent.